tima koji su jako daleko. Arena Storm na svom mestu. Dvojici Albe Grej. Big Jazz ušao u trojku. U četvorci Titi Dančal, još start mašinu i istrčavaju Foksova i starter Zoran Bošević upravo sada pušta memorial doktora Mileta Miodraga Mileta Janjića. Arena Storm želi čelo. Viski Daniel Srb želi da joj to ospori. Na trećoj poziciji iznutra Albe Grej s polja So Faithful. Na začelju Big Jazz. Arena Storm ima dužinu prednosti 3/4 dužine kod koktela prednosti u odnosu na Viski Danielsa. Srb okreće se po drugi put preko levog ramena. Jahač Arene Storm, aspirant Nikolića. Dužina i 1/4 kod koktela prednosti za Arenu Storm u odnosu na Viski Danielsa Srba. Međutim, ponovo je Viski Daniel Srb na sedmu u Areni Storm, ali sada ona izova i odlazi na ovu jednu dužinu. Kao da je Izan Sakić nešto ozbiljnije i sve ozbiljnije rukama, evo i to bače opomene, stimuliše Viski Daniel Srb, koji sada biva pojeden od strane So Faithfula s polja iznutra Albe Greja. Do njega stiže i Big Jazz, vodi Arena Storm, ali evo pritiska. Evo pritiska Albe Greja i So Faithfula na sedmogodnu kćerku Zofanija. Ona je na popravnom, oni nemaju šta da izgube. Iznutra Arena Storm, kroz sredinu ide Albe Grej. Kroz polja So Faithful sa dva druga mesta ove godine. Ovo mu je treći nastup u 3 dana, So Faithful ide na čelo. Kroz polja Big Jazz, jedan od najboljih konkurenta treće godine. Poslednji napad Big Jazza i pobeda. Drugo mesto So Faithfula. Arena Storm na popravnom treća. Četvrta pozicija Albe Grej, peta pozicija Viski Daniel Srb.